Jasemet pen ilitum la clause 2.3, mane hala 10 seat open for all, labangso aputhaksi ilitum pini ladak kachirung nangkok, kachetong nangkok alamthe ke lalo. Lasi ilitum non labangso ilitum Diphu pen patumi bang Dongkamukam lo, pini dak Hamren arongsopi lo. Lasi ilitum labangso keklem kedam along jakong langno, jakong langno pu Ohomia alam pen ke opohokti pu. Jakong langno mate labangso opohokti ilitum labangso akachesong along abang, komane abang ke ilitum labangso nangkachesong bom along ilitum aphan nangkethakdunji, nangkephridunji, laso abang phuta dunji. Lasi ilitum epengvet pensi ilitum klempo nangpo, dampo nangpo labangso MoS clause, labangso jasemet pen 2.3 lapen akaprek kaprek points sitame ilitum kaprai ponpe tik abang ilitum labangso kachesong abang ingtonpo nangji pusi neli kadokave aphan choningri pon. Lalo, athema neli Karbi Lo Charli Asong alongsi klem apot education sector abang ta henopik, lake ilitum Karbi Anglong, entire Karbi Anglong East, Karbi Anglong West, Karbi Anglong, lake ilitum along along sitame ilitum school visit dampik, lake ilitum chetheklonglo, lake labangso a government kachari atum kechokche. Apotsi ilitum ke kechokche, abang kechokche pusi pu nangji, ba ilitum pu nangkoklo. Lapen neli last lo, apor, ejakong lapen e-arta. Neli ka-believe, neli kachinidam ateng abang ke, ilitum ajat asai le klem pusitame ilitum apor pen ilitum klempon thek nangji. Lapen ilitum e-ok evi ingtang kring ejakong ilitum si ilitum khei apharman, longri apharman pusitame ilitum klempon thekji, chesokpon thekji. Lapen e-arta, e-arta ta ilitum nangdambomji, nangsarbomji, lapen non ilitum along pusitame, sareng atum pusitame, pini arni people ilitum along nangchetongdun nangkok. Kopi apotsi khei apharman arjap nangkok, kopi apotsi longri apharman arjap nangkok. Ilitum methang methangsi question si charjuni. Lalo, lasi neli kadokave aphan choningri ponlo, lasi ilitum apor ateng pen ejakong ilitum ko-an ma kadokave ilitum labangso along ta ejakong chipidun nangpo, abangphutin akorte ingjir pusitame, sarpi sarpo pusitame, aklim angphar pen kechenglok. Lapen e-arta alam abang ke lahelo, ilitum ajat asai le klem pusitame, ilitum e-arta ta ilitum apor chephalangno nangne, ejakong chephalangno nangne, e-arta ta chephalangno nangne. Athema ilitum labangso jasemet pen ilitum Article 244A labangso hemprek kachesong pusitame neli pini ladak labangso achatai pen, labangso kachingrum, labangso apeng pen labangsi Article 244A mate ilitum labangso autonomous state hemprek pusitame labangso, ilitum labangso achatai pen, ilitum labangso apeng pen ilitum klempon nang, dampon nang, neli lapu-an alam than pensi hemprek longle tik pu akardom pajirsi neli lamthe pajirkoklo, kardom.